Kāiga, mālō tatou kātaki. Bonsoir, on se retrouve après ceci. Faigaʻi ke puipui mo taʻofi ia te laumālie ʻo te tohilau ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna, kāiga, ko he fakaʻamu ʻa te tokolahi ki he poto talaga ʻo ʻatatou kui muʻamuʻa. Pe ko he ʻatamai poto, pe ko he faʻufaʻu neʻe fai ʻaki ia te ʻofa, kae ko te lagi finagalo pe ʻo te Mafimafi ki ʻotatou motu masiva. Pea ko ia ʻi te afiafi nei, kāiga, ʻe hoko atu ai pe ia te ʻaluʻaga ʻo te talanoa kia fakakaukau maʻuhiga neʻe taʻofi pepa ʻi te tohilau ʻo te 61, fakatahi leva pea mo Amelia Lauhea. Mole kei pulipuli kia koutou, kāiga, ko te pule ʻaeni, pea toe tokaga foki ki te fale pane pe fale keke ʻUgatai ʻi Hihifo. ʻE hoki muli mai pe ʻanai hatatou felogoi pea mo Amelia Lauhea, kae ʻi te lakaga pe muʻa ʻaeni, kāiga, ʻe matou fakaafeʻi atu koutou ke kotou mamata mai pe muʻa ki he tukutuku mātuʻa ʻa te kui ʻaeni ko Aloisio Guia Teugasiale Maingahi, neʻe fakafehuʻia e Velonika Togiaki, tokoni gāue ki ai ia Roi Vakasiuola pea mo Viane Siuli. Merci de nous rejoindre dans Talanoa. Ce soir, nous vous emmenons encore sur les traces de l'histoire de notre territoire d'outre-mer français, marqué par son statut de 1961. Un statut qui a été élaboré par un esprit d'amour, de sagesse et d'intelligence de nos ancêtres, sous la garantie de la France, et qui lui a permis d'entrer dans l'ère de la modernité. Et justement, pour évoquer ces acquis de ce statut de 1961, nous avons le plaisir d'accueillir ce soir sur notre plateau Madame Lauhea Amelia, chef d'entreprise installée au nord de Wallis. Nous la retrouverons juste après cette rubrique de Talanoa consacrée au témoignage de nos anciens, une rubrique présentée par Velonika Togiaki avec la réalisation technique de Roi Vakasiuola et Viane Siuli. Kāiga ʻe haga mai te afiafi, fakaʻapaʻapa atu ki takotou faʻa kātaki. Ko te tukutuku mātuʻa ʻo te ʻaho nei, ʻe tou fakatahi ki ai pea mo te kui ʻaeni Maingahi, ʻi te higoa ʻo Aloisio Teugasiale, kua māhani kia koutou ʻi te kiʻi higoa ʻaeni ko Guia, ko tona taʻu 74 ʻaeni, kotou mamata mai. ʻUluaki pe Aloisio, ia muʻa leva ʻo te hoko atu ʻo te fia ʻiloʻi meʻa fuli ʻi te afiafi, ʻe fakaʻapaʻapa atu, mālō pe foki e tau kātaki, pea mo te ʻio gafua mai pe ki te fakahoko mai ʻo te kumi logo ki tou loto fale. Mālō Velo, te ʻaluʻaga ʻo tau kātaki mo te tuʻulaki pe ʻo te potu ʻi gāue, ʻo feia pe ki tou ʻu tuagaʻane tokoni gāue. Mālō te ʻaluʻaga ʻo te kātaki pea mo te faigaʻi foki ʻo te potu ʻi gāue. Kae ia muʻa ʻo te hoko atu ʻo te fia ʻiloʻi meʻa fuli, tuku mai pe muʻa ia hina fakamatala ʻo ʻuhiga pea mo koe. Neʻe au tupu au ʻi Futuna, ʻe au tamai ki te ʻUvea, kae au faʻe leva ki siʻi fafine Futuna. Koia ka ki te ʻaluʻaga ia ʻi taku fakakaukau tokotahi. Lahi age pe toku koga ʻUvea, ko tona ʻuhiga ko taku tamai ko te ʻUvea nei. Ko taku faʻe ko te Futuna ia, mahalo au ʻe mamafa ake pe te koga ia ʻo taku tamai. Ko toku 74 ʻaeni neʻe au tupu ʻi Futuna. ʻE lahi toku maʻuli ʻae ʻi Kaletonia, ʻi taku maʻuli ʻae ʻi ʻUvea nei peʻe ko Futuna. Neʻe au ʻalu ki Niumea, heʻeki pe la au taʻu 8 au. ʻO maʻuli ai ʻi Niumea, hoko ai mo taku ʻalu ki Falani ʻo ʻalu solia, pea au toe liliu mai ʻo ʻohoana leva ʻi Niumea, mo toku ʻohoana ʻaeni ko Male Lauhea. ʻO maʻu ai tama kiʻi fānau, ko te kiʻi foʻi toko fā pe ia, tokolua tagata, pea tokolua fafine. ʻO talu mai ai nei tama nofo nei ʻi ʻUvea nei. Ki te hoko atu leva ʻo te feleua ʻa taua Aloisio ʻi te afiafi, kua mahino pe kia koe, ʻe ʻalu ia te temi pea feala ke ʻi ai ia ni koga ʻe fetogi ʻi totatou maʻuli, kotea ia ni kiʻi koga maʻuhiga ʻe ke taʻofi mai ʻi te temi ʻafea kua ʻalu ke puli ʻi te lakaga ʻaeni? ʻE te faigataʻa kau tuku atu haku fakakaukau ki ai, ko tona ʻuhiga, ko te temi foki ia kua ʻalu ia. Ia te temi ia. ʻE faigataʻa ke tou toe haga ʻo pukepuke mai te nofo kua mahani ʻa tatou. Kae ki taku la fakaʻamu mo taku nofo, mole he tonu ia ki tatatou tauhi totatou ʻu puleʻaga, puleʻaga hau ʻa tatou. ʻae mai ia Maʻutamaki ʻo haʻu ai kia Patalione Kanimoa. Ko au ia ʻe au lelei age pea au tatatou nofo mo tatatou maʻuli ʻāfea ʻa tatou, tatatou ʻu puleʻaga hau. He ko te ʻalikisiaʻaga pe ʻa tatou. Kapau ʻe tou fuli he te temi ke tou, ʻe foki fai ako puleʻi tatou ia e te ʻu papalagi. ʻI te lakaga la ʻaeni ko tona ʻuhiga, ʻe ke fakaʻio pe koe ki te taupau ʻo koga fakaʻāfea neʻe kotou maʻuliʻi mai ʻo kaku mai ki te temi ʻaeni? Ke au taofi pe au ki te nofo maʻuli mahani ʻa tatou. He ko te ʻalikisiaʻaga pe ia tatou, ko totatou ʻu puleʻaga hau e lua. Tatau pe ia Futuna mo ʻUvea nei. Siʻi ko te meʻa leva ʻe kehekehe ai te nofo ʻa tatou ʻae ʻi ʻUvea nei mo Futuna. He ko Futuna, kapau ʻe tou palalau ki Futuna, ʻe tahi, ʻe mole femaliuʻaki ʻana totonu. Kaʻe ko ʻUvea nei, ʻe hage kua femaleʻaleʻeʻaki te ʻu fakakaukau ʻa ʻUvea nei. Pala au talanoa he kua ʻihi koa ko te Futuna ʻoho, he ka nau haʻatu nanai. Kapau ʻe fai ki taku nofo, pea ʻe mamafa ake taku koga ʻUvea. Ko te koga ʻau lelei ʻae Futuna, he ka tonu e Futuna ke ʻoho, pea vaivai tona tou faiga ke ʻio, ʻoho, ka ʻoho, pea ʻoho natou. Ko ʻeni Aloisio kua mahino mai mai ia koe ia te ʻu kiʻi koga kua ʻalu ke puli ʻi te lakaga ʻaeni, kaʻe au talanoa la ʻo ʻuhiga pea mo faʻahiga fai fakafenua ʻa tatou ʻi te faʻahi la ʻaeni ʻo te kava, kei tatau ia te fakahoko ʻo te koga ʻaia? Ko tona ʻuhiga te nofo ʻa tatou velo, au talanoa ki ʻUvea nei. ʻE nofo Hihifo ia, ʻe ʻi ai tana faʻahiga kava. Nofo Hahake ia, ʻe ʻi ai tana faʻahiga kava. Nofo Muʻa nei ia, ʻe ʻi ai tana faʻahiga kava. Kaʻe ko Futuna ia kua tou sio fuli ʻi te televisio, ko tana pe faʻahiga kava ʻe tahi. ʻE mole kinakina tanatou fai. Pea ko te tau ko te nofo ia ʻi Futuna, kei nofo ʻosi pe natou hage ko tanatou nofo ʻāfea mai. ʻE mafuli tanatou fai. Pea kapau ʻe ʻi ai he koga ʻe au fai hala ʻi velo, ko tona ʻaluʻaga ʻae neʻe au haʻatu nanai, neʻe au mavae au ʻi ʻUvea nei, kei au taʻu 8 pe au. ʻO fakaʻosi ʻaki ia te temi palalau taua Aloisio, tuku pe ke fai atu ʻi te fakalavelave ʻaeni. ʻE ke ʻio pe anai ki te hoko atu pea mo te tauhi ʻo tau agaʻifenua? ʻE ko te koga ia ʻaia velo, ʻo haʻu ia ki toku mate. ʻE mole feala ia kau situʻa ki taku agaʻifenua, ko tona ʻuhiga, ko toku pe ia ʻalikiʻaga, ʻalikisiaʻaga, ia te nofo fakafenua ʻae ʻaku. Koia au tala atu kia koe velo, ʻo haʻu ia ki toku puli ʻi malama nei, ʻe mole feala ia kau fakafeagai ki taku agaʻifenua, ʻe au taʻofi tuʻumaʻu pe anai, ʻo pe au mate ake pe au taku agaʻifenua. ʻE fakafetaʻi mo fakamalo Aloisio ʻi te ʻaluʻaga ʻo te fai fakamatala malie ʻi te afiafi. Kaʻe moʻo fakaʻosi ʻaki leva ia te temi felogoi ʻo taua, ʻe au tuku atu leva naʻa ʻi ai pe hina ʻau fakaʻamu ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli. Mole he ko he fakaʻamu ia ʻe feafeaʻi. ʻE fai pe te ʻu fakaʻamu ia, kaʻe fakalogo pe ia ki te loto faʻifaʻiteliha ʻo te tagata. He mole he tahi ia ʻe feala ke ina haga ʻo puleʻi he fakakaukau he tagata fakakinauʻi. Ko taku pe fakaʻamu ki taʻi tupu muli ʻaeni. ʻE au fakaʻamu kia koutou ʻaeni muli, tatau pe mai Futuna ki ʻUvea nei. Kotou ʻiloʻi ko te agaʻifenua ʻa tatou, ko te ʻalikisiaʻaga ia ʻo tatou. ʻE tou vaivai tatou ʻi te faiga ke ui mai ko au ko te papalagi, pe ko au ko te ʻoho, ʻe higoa mai pe ko ia ko te ʻUvea. Koia ko taku kiʻi fakaʻamu pe ʻe tahi ki te taʻi tupu ʻo te temi nei, kotou kataki ʻo taʻofi maʻu te agaʻifenua ʻa tatou, he ko te maʻuliʻaga pe ʻa tatou pea mo te ʻalikisiaʻaga pe ʻa tatou, ko te nofo fakafenua ʻa tatou. Aloisio Teugasiale, kua malie foki ia te fai fakamatala ʻa taua tau kui ʻi te afiafi, kaʻe fakafetaʻi mo fakamalo ʻi te ʻaluʻaga tau tokoni mai. Kia koutou ko te kaiga ʻe mamata mai te afiafi, gataʻaga la ʻae ʻo te kumi logo neʻe feala ke fakahoko ki te kui ʻaeni ke tou tukutuku matuʻa ʻi te afiafi, kaʻe neʻe mole tuha mo feʻauga ki takotou mamata mai, kotou loto fakamolemole ki ai, kaʻe kua motou ʻofa atu. Fakafetaʻi ki te vaevae maʻuli ʻa te kui ʻaeni ko Aloisio Guia Teugasiale. Pea kaiga ʻUvea nei pea mo Futuna ʻe mamata mai ʻi te ʻuvi pe ʻi te mamaʻo, malo pe foki ia te ʻaluʻaga ʻo te tuku mai ʻo te falala. ʻO hage ko he meʻa neʻe au tuku atu ʻi te kamata kaiga ʻi te afiafi nei, ʻe tou fakatahi palalau ai leva pea mo Amelia Lauhea mai Malaʻe. Koia Amelia, ko te ʻu fakaʻapaʻapa mo te ʻu fakamalo ʻe fia toʻo atu ʻi heni kia koe ki te ʻaluʻaga ʻo tau kataki pea mo te fagona. Io. Malo Kasoagali, siʻau kataki. Feia pe ke ʻu kiʻi tehine mo Toga ʻaeni ʻe noto tekeni ia te gaue ʻo totatou televisio mo te latio. ʻE hoki muli mai pea ʻanai Amelia ʻi hata talanoa foki ki te laumālie ʻo te tohi lau ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna, kaʻe Amelia, aga ʻofa pe muʻa ʻo ke vaevae mai ia he hisitolia ʻo he laga gāue fakafenua neʻe lagaʻi foki e tou famili. On a démarré. Io. Mālō ia Kasoagali ia te ʻaluʻaga ʻo tau fai fehuʻi. Kaʻe ʻi muʻa ʻanai ʻo haku tali atu he fehuʻi kua ke fai mai, ʻe au fia ʻave heni he fakaʻapaʻapa loloto ki te ʻu malumalu fuli ʻo te fenua ʻe tuha mo ia. ʻO toe feia ai pe Kasoagali ki te ʻaluʻaga ʻo he tā palalau ʻanai ki te tohi ʻaeni ʻe ʻana fakafimālie e te tou fenua. Au fia ʻave heni he fakaʻapaʻapa loloto mo he manatu makehe ki he tuʻuhau neʻe noto tufuga ia te tohi ʻaia. Feia ai pe mo he ʻu mātuʻa ʻaliki neʻe noto tekeni ki te tuʻuhau. Au ʻave heni he manatu makehe kia nātou mo he fakafetaʻi ʻo au ko he fānau. ʻE fakalogo atu leva Amelia ke ke vaevae mai ia he hisitolia ʻo he laga gāue fakafenua neʻe lagaʻi foki e tou famili ʻi ʻUvea nei. Io. Mālō ia Kasoagali. Ko te laga ʻo te moto gāue ʻi te fenua nei, ʻe hage pe ko te laga ʻo te gāue fuli neʻe ʻomai he tokolahi ʻo laga heni ʻi te tou kiʻi fenua. ʻE au ʻavatu fakavilivili pe Kasoagali, he ʻi te ʻaho neʻe au palalau ki te moto laga gāue ʻi Numea, pea neʻe kua ʻosi palalau ia taku faʻe ʻi te faʻahi ʻaeni ʻuhiga pea mo heni, koia mole au tuai ʻanai ki te ʻaluʻaga ia ʻo te laga ʻo te moto gāue, kua mahino pe ia ki ʻUvea mo Futuna. Ko te puani taʻofi, au taʻofi maʻuhiga, he ko te lagaʻi ʻo he gāue ʻi ʻUvea nei, ʻe faigafua ʻaupito ki ʻUvea. Io, koteā tona ʻuhiga Amelia? Io, ko te fealagia lelei ʻae lelei ai ʻe faigafua ki te ʻUvea, ʻe fakatafito tona moʻoni ki te tohi. He ʻuhi, ko te tohi gāue ʻaeni, ko te tohi ʻaeni ʻae ui ko te tohi neʻe fakatufuga e te tou kau ʻaliki. ʻE ko he tohi ʻe na tuku he ʻateaina ki te ʻUvea ke na fai he koga ʻe na loto ki ai tona kele. ʻE maluʻi pe ʻe moʻoni e te tou puleʻaga hau, kaʻe faifaitaliha pe ia te tagata ki tona kele he pule ai pe ia. Koia pe ki he potu ʻi te faʻahi la ʻaeni ʻe tapalo ki te gāue. Ko te pilivilesio ʻaia ʻo kehekehe ia ʻi te ʻu fenua kehe. He ko te ʻu fenua kehe ka ke lagaʻi he gāue, ʻe tonu muʻa ia ke ke vakaʻi lelei ʻuhiga mo te ʻu tuʻuga pepa, ka ke fai ki te ʻu lameli, ka ke fai ki te ʻu faʻahi ʻo tuku fala ʻae higoa ki te impôt. Pea hoki ʻe lahi tona paʻaga ʻe tonu muʻa ke ʻai ki ai. Pea ʻe hoki vakavakaʻi mai nātou pe ko tou vaka tagata ʻe feala ke ke fai te gāue ʻaia, pea hoki ʻio mai nātou pea hoki ke lagaʻi. Kaʻe ko ʻUvea nei, ʻe tuʻu age pe he kilisitiano ia ʻe poto ʻi hena kiʻi gāue ʻe na loto ki ai ʻe na fai, ʻe na fai, pea kua ʻosi na lavaʻi ia tona maʻuli tena kiʻi gāue ʻaia. Koia ko taku sio ʻaia ʻi te tou fenua, ki he fealaga mālie, ke taupau e te tagata ʻUvea ia te feala, ʻao na pulihi, he ka na pulihi, pea ʻe toe liliu ʻanai ʻo kinakina ʻo hage ko mātou ʻae neʻe laga gāue ʻi tuʻa puleʻaga. Pea koteā leva Amelia he ʻu faʻahiga faifaitakiʻaga ʻe feala ke ke vaevae mai ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu koga fuli ʻaeni ʻe ke talanoa mai foki ki he maʻuli ʻateaina ʻo te laga gāue ʻi ʻUvea nei mo Futuna? Io. ʻE nounou pe ʻanai taku ʻavatu he ko te koga ʻe tou sio pe ʻi te ʻaho fuli. Ko te moto ʻomai la mātou ki te laga ʻo te moto kiʻi gāue, neʻe moto lagaʻi pe mātou ʻi te moto kele, felogoi mo te moto ʻu famili neʻe noto nofo taupau ia te moto kele, fai ki ai te fakaʻapaʻapa. Pea tekeni mai ia nātou ʻo moto lagaʻi ia te kiʻi gāue, kamata ʻaki ia he ʻu potu kua moto mahino mo ʻiloʻilo mātou ki ai. He ko te lagaʻi ʻo he gāue ʻe tonu foki ke katoa kia koe. ʻAe ke ʻiloʻi te meʻa ka ke fai. Pea ko tona fakakoloa leva, ʻe ke ʻiloʻi, ʻe ke fakagāueʻi ʻanai ʻihi ʻi te fenua ʻaia, ke ʻaoga foki, ke ke vaevae tau gāue pea mo nātou. Pea ke ʻiloʻi, ʻe tonu ke ke vaevae te koga ʻae ke ʻiloʻilo ki ai. Ke feala ko tou ʻu nima, pea feala ke na fakakatoa atu te gāue. ʻO ko te potu ʻaia kia mātou, kaʻe hage la kia nātou ʻaia heni, hage la ia nātou la ʻe tui kahoa, ʻe tutuʻu pe nātou te noto ʻapi, neʻe noto tō te noto ʻakau kakala, ʻo fai te noto ʻu kahoa. ʻO pea kapau ʻe noto fai ʻe feala, pea ʻe moto tokoni ki te noto moʻi pane, ʻau fakalogo kia nātou, ki te noto pane, pe ki te totogi te hila, pea mo te vai, ʻe noto voti. Mole he ʻu pepa ia, he ʻu tuʻuga pepa ia ʻe fai, pe ko he ʻu poapoaki ke fai. He ko te tou kau ʻaliki ʻe noto maluʻi pe natou, pea noto tuku ke tou faitalia. Pea maʻu ai pe te maʻuli nau sio te tokolahi hage ko te fai tui, ko te tui ʻi te ʻu famili, neʻe noto fakamaʻuli ʻi tanatou ʻu famili, tanatou ʻu hahaʻi, ʻo maʻuli pe natou ki ai ia te gelu, ia te ʻu koga fuli ʻaia, ʻe mole he koga ʻe tapuʻi. Ko te koga pe ia ʻe tonu ke tou popoto ia tatou, te tou faʻahiga sio ʻi tatou ʻUvea ʻaeni, ke tou olo ʻo toʻo. ʻO toʻo te ʻu koga ʻaia ʻe faʻu e te tou hahaʻi, mo tokoni kia natou, ʻe tokoni mai ia natou kia tatou he tou kai he tou ika lelei, pe tou tau he tou kahoa tou magoni lelei, he gali ia matou ʻaeni mo tou maumau tou gaue mole maʻu he temi, pe mole he mo tou ʻakau feia. Kaʻe kapau ʻe tou tokoni lelei kia natou ʻaia, pea ʻe liliu ia natou ko he ʻu pule, he alualu tanatou kiʻi gaue, ʻe liliu ia natou meʻa ʻaeni ko te ui mai e te fakafalani ko te ʻu chef dʻentreprise, pea acteur leva natou ʻi te ekonomika, pea noto totogi te ʻu tukuhau, pea noto fakamaʻuli ʻihi famili. Ko te nounou ʻaia ʻo te moto laga gaue ʻi heni, neʻe faigafua, kaʻe moʻoni, ʻe ʻi ai foki tona ʻu koga ʻe faigataʻa. Pea ko tona ʻu koga ʻaia ʻe faigataʻa, neʻe alu te temi, pea kua moto mahani pe, ʻe poto pe anai te ʻUvea ia ʻi te vetevete ʻo te ʻu koga ʻaia, pea feala ke maʻu tona maʻuli ʻi te faʻahi ekonomika tona fenua. ʻE ke talanoa mai Amelia ki te ʻu faʻahiga faigataʻaʻia, koā faʻahiga faigataʻaʻia ʻe ke felaveʻi pea mo ia ʻi te fakahaʻele foki ʻo tau laga gaue ʻi ʻUvea nei ʻi te temi ʻaeni? Io, malo Kasoagali. ʻI taku haʻu foki neʻe kua ʻosi fakahaʻele toku kiʻi tokolua ko Ivanoi ia te ʻaluʻaga ʻo te fale kato, pea ko te fale pane ʻo toku kiʻi tokolua ko François Ugataia. Pea neʻe au sio ʻi tena fai, ʻe faigataʻa te ʻaluʻaga ʻo te felogoi pea mo te ʻu hahaʻi gaue. Pea neʻe au hage leva neʻe au ʻai taku kiʻi malama, neʻe ʻomai foki matou, neʻe lalahi kua ʻomai matou, kua moto fakalaka ʻi te taʻu 30, pea neʻe mole moto malama ki te laumalie fakaʻuvea. Voilà. Donc, ko te ʻuluaki poini ʻaia neʻe taumuʻa, neʻe faigataʻa taku felogoi pea mo te hahaʻi gaue, he ko au, mole ko natou, neʻe mole au malama ʻaupito mo loloto ki te laumalie fakaʻuvea. Pea ʻi te alu leva ʻo te temi, neʻe lava leva te koga ʻaia. ʻO hoko mai leva ki te ʻu meʻa gaue, neʻe lelei foki he neʻe kua ʻosi ʻi ai te ʻu meʻa gaue ia ʻi heni, kaʻe neʻe mole he technicien lelei. Pea ka ʻomai he technicien pea mai Numea, ʻuhi ko te tou mamaʻo, ʻe faigataʻa, ʻe totogi kovi. Kaʻe neʻe moto fai ai pe, neʻe moto ka hage la ʻe haʻele kovi mo te gutuʻumu, pea ko te gutuʻumu foki électronique, ʻe haʻele ʻaki te ʻu carte électronique, ʻe tonu foki ke ʻi ai he feʻauga fakailoilo. Neʻe ʻi ai pe te tagata neʻe faiva ʻi te hila, kaʻe neʻe mole feʻauga, ʻe moto mai pea neʻe totogi kovi. He tonu ke totogi tena ʻotele, pea totogi tena. Pea neʻe lava pe ʻo akoako e toku ʻohoana ia te ʻu koga ʻaia, kua mahino pe, ʻo au ʻiloʻi ai leva ia te kau ʻUvea, ʻe vave te noto ako ia te ʻu koga. Ka noto sio ki ai, ko te tahi koga ʻaia neʻe au sio pea au leleiʻia ʻi ʻUvea nei. Pea ko toku ʻohoana, ko ia leva neʻe ʻi tena sio pea mo gaue pea mo te ʻu hahaʻi technicien ʻaia, neʻe feala leva ke nofo ia mo he faʻahiga iloilo ʻaia ʻo ʻai leva te kiʻi fimalie ʻi te ʻaho nei, kaʻe kei faigataʻa pe. Pea ki te faʻahi leva ʻo te falena, neʻe kamata gaue mai foki ia matou, neʻe mole ko te falena totonu ʻo te pane. Koia neʻe faigataʻa te talaga ʻo te koga ʻaia, pea neʻe feala pe ke moto mai e matou totonu ia te falena, pea mo te matou meʻa gaue. Kaʻe neʻe ʻi ai taku faʻahiga sio, kapau ʻe tou fefakaʻapaʻapaʻaki ki te ʻu gaue takitokotahi, ʻa te he veliveli te fenua, mole ko he fenua ʻe lahi, pea ʻe mole tou fai he ʻu tuʻuga meʻa. ʻO feala ke tou hala he koga, ʻe tou nofo pe ʻi te meʻa neʻe tou poto ʻi tona fai, kaʻe tou tuku ia te ʻu fealagia ʻaia, ʻo alu ʻaki pe te ʻu talaga, pea neʻe lava te ʻu koga ʻaia. Feia pe ki te fai keke, neʻe lahi he ko te foʻi keke foki Kasoagali, ʻe ke sio ʻe mole ko tona taʻo pe, ko tona fai feia. ʻE ʻi ai, ko te keke moʻoni, ʻe ʻi ai te ʻu meʻa gaue ʻe fai ʻaki. Hage la ʻe kehekehe te ʻu crème fraîche, ʻe ʻi ai te crème fraîche ʻe alu ki te pizza, pea ʻe ʻi ai te crème fraîche ʻe alu ki te foʻi kato. Koia neʻe au ʻamusia age te moto gaue ke moto taʻofi ia te ʻu koga moʻoni ʻaia ʻo te fai keke, pea ʻe ʻi ai taku fakaʻamu ki te ʻu koga ʻo te pane, ke sio mai pe ia te, ʻe tou ui, ia te tea, ʻe tou poto pē ʻi te tufuga pea mo gāue ʻi te tou fenua. Logo ai pē tona mamaʻo, pea logo ai pē te mole heʻeki maʻu te meʻa ʻe ui e te kau papālagi te ʻu matière première kātoa ʻi te tou fenua. Pea ko tona ʻaumai foki ʻe toe faigataʻa. Hagē ko te koga neʻe palalau ki ai Emanuele ʻanāfi, ʻe feala ke tou tukuga kovi ia te importateur, kae ko te koga ia ʻo te vaka. Koia, ko tātou, ʻe tou maʻuli, tou maʻu pē foki tātou ki te vaka. Koia kua fetogi, Kasoagali, nei, kua lahi taku gāue pea mo te ʻu meʻa ʻo ʻUvea nei. ʻAe tō e te hahaʻi, hagē lā ʻe au kaihaʻa ia te fealagia ʻaenī, Kasoa ʻi te tou tāpalalau, ko nātou ʻe ʻi ai he nātou ʻu siaina, pe ko he nātou ʻu sutuma, pe ko he nātou ʻu papai, pe ʻe fai taku faikeke pea mo ia. Ko he tahi fetokoniʻaki pē ʻaia ʻo ʻuhiga pea mo te puani ʻaenī ki te ʻekonomika. Pea ʻe fakatafito pē ki te tohi. He ko te tohi ʻo hagē ko tau ʻui mai ʻuluaki, ʻe fakatafito ki te virtute ʻaia, ki te manavaʻofa mo te fetokoniʻaki. Ia. ʻE fakamālō atu Amelia, ʻe feala pē ke tātou ʻe lau foki ʻi te ʻu faʻahiga faigataʻaʻia ʻe feala ke kotou tau pea mo ia, koutou foki ʻaē laga gāue ʻi ʻUvea nei mo Futuna, tāfito lā te faʻahi ʻaenī ʻo te fale paʻaga. Koteā ʻe feala ke ke palalau mai ki ai? Io, ʻe moʻoni. Te fale paʻaga, ʻi taku sio ʻaenī, ʻe mole tokoni ia. Mole he ʻaki tokoni tuʻatahi ki te ʻu société. Ia. ʻE au hagē ia au ia nātou ko te ʻu dictateur. Koia ʻe au kole ʻi henī ki te tou haʻi takitaki politike, ke nātou vakaʻi ia te potu ʻaia. Ke liliu te fale paʻaga ko he tokoni. Ia. Ki te tagata ʻUvea ʻaē laga gāue. ʻE ʻi ai pē ʻona puleʻaki, he neʻe liliu lā ia te kau ʻuli, ʻo fai, ʻo laga gāue pea mo nātou pule ʻi tanatou gāue, neʻe partenariat lelei ia te fale paʻaga. Kae neʻe mole lahi te ʻu lekula ia neʻe ʻi ai. ʻO hagē ki ʻa potu fuli, Kasoagali, ʻuhiga mo te gāue. Ko te aga māhani ʻo hagē lā ko te ʻu laga gāue, ʻe ʻotomatiki pē te mai ia ʻo te ʻu lekula ʻo fai ʻi ʻUvea nei. Au ʻamusia age ki te ʻu laga gāue, ki te ʻu kapite ʻaia, ke toʻo he temi feʻauga ʻo fakakaukauʻi lelei te tou haʻi takitaki politike pe ʻe ʻave taku fakaʻapaʻapa kia nātou. Kae ke nātou vakaʻi lelei, ʻe lahi te ʻu lekula ʻe fagono henī, mole hona ia ʻaoga, pea mole tuha ia pea mo te tou maʻuli ʻa tātou ʻi ʻUvea nei, he ʻuhi ʻe ʻaua naʻa galo ʻe tou pule ʻi te tou fenua. Pea ʻaua naʻa galo ʻe fakapaʻaga tātou pea mo tokoni mai ia Falani. Neʻe ko te fakapapau ia ʻa Falani. Neʻe na fakapapau ki te tou hau ʻaliki, ʻe au tauhoa pea mo koe ʻi tou kiʻi fenua. ʻE au tauhoa ke kakekake tou kiʻi fenua ʻo maʻuli fīmālie. Koia ko te manatu tāfito ʻaia ʻo te tohi ʻa tātou, ʻe ʻaua naʻa tou pule ʻi te tou faʻahiga sio, ʻaua naʻa tou fakavilivili ʻo fakamoʻoni he ʻu koga, ʻe tou tonu ke tou toʻo fakafeʻauga ʻo manatuʻi ia te laumālie fakaʻuvea, manatuʻi ia tātou ʻUvea. He ko te ʻu fealagi ʻaia ʻe tou maʻu nei tātou ʻi te temi nei, ka puli, ko te puli talu ai. Koia Kasoagali, ʻe au tekeni au ki te tohi, pea au manako ʻaupito pea au fakafetaʻi ki te sio mamaʻo mo poto ʻo te tou kui ʻaliki ʻaia. Pea au ʻavatu henī he kiʻi manatu, ʻe au ʻiloʻi ʻi te tou kiʻi agaʻifenua ʻe taki muʻa te fakaʻapaʻapa. Pea au fakaʻamu ke taupau tuʻumaʻu e te ʻUvea ia te virtute ʻaia. He kapau ʻe tou fakaʻapaʻapa, pea ʻe tou toʻo he temi feʻauga ke tou sio ia te potu fuli, kapau ʻe tou nofo he tuʻulaga ʻe maʻuhiga, ʻe mole tou fakavilivili ʻi he koga. ʻE tou toʻo ʻo tou ʻiloʻi ʻe ʻi ai tona liliu, ʻe feala ke iku kovi. He kapau ko te ʻu koga ʻaia ʻe lelei ke he tokotahi, kae ka mate ai he tokolahi, ko te tou fānau pē ʻanai ʻapogipogi ka mate ai. Koia Kasoagali he koga ʻo ʻuhiga mo te ʻu laga gāue. ʻE au fia tuku atu ko te fealagi ʻaia ʻe mole maʻu ʻi he fenua. ʻE maʻu pē ia ia tātou te faifaitaliha, ka ke tuʻu ake, ke feafeaʻi hoki foʻi piesi, pea ke ʻalu gelu, pea ke ʻalu tae figota, ʻe ko te figota ʻe ʻaoga ki taku gāue, mo fai te ʻu quiche aux fruits de mer, ʻe feala ai ke maʻu ai pē te maʻuli ʻa tātou ʻUvea, kae tou puleʻi ai, nofo puleʻi ai pē te tou fenua. ʻE tā talanoa leva Amelia ki te faʻahi ʻaenī ʻo te faikoloa ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna, mahino kia koe te tukuhau foki ʻaē ki te gāue, te patente ʻi te lea fakafalani. ʻI tau mahino mo tau fakasiosio atu Amelia, ʻe kua tonu ke lī ia te tukuhau ʻaia ki te kau ʻaliki? ʻIo. Ki te faʻahi ʻo te patente, ʻe au fia ʻavahi he kiʻi koga, ʻe ʻi ai foki te ʻu hahaʻi nātou toʻo gāue māhina 2, māhina 3. Kae nātou fakatotogi nātou taʻu kātoa. Ko te meʻa lā neʻe au ui atu ʻanānai, ʻe automatique pē te ʻaita lekula ia mai Falani ki ʻUvea nei. ʻI henī ʻi ʻUvea neʻe au sio ʻe toʻo fakamāhina. ʻE au ʻave taku manatu, pe koʻe mole fai he patente saisonnière. Patente saisonnière, ke hagē lā ke fai he ʻu māhina 3, māhina 4. ʻE ʻalu ai fuli ia te kau ʻUvea ʻo tohi tanatou kiʻi higoa ka laga gāue. He ko te meʻa ʻe mataku ai te ʻUvea, ko tana foʻi totogi he foʻi taʻu kātoa, kae gāue māhina 1, māhina 2. Ko he koga ʻe au fia ʻavahi atu ʻuhiga mo te patente. Ki te faʻahi leva ia ʻaenī ʻa te kau ʻaliki, ʻe mole tapu ia. Mai tona ʻaluʻaga ʻaē kapau ʻe ʻi ai he kiʻi koga ʻe loto ki ai e te tou ʻu ʻaliki hau ke ʻave e mātou ʻaenī ʻe laga gāue ʻo ʻavage kia nātou, ʻe mole au sio atu au ki he faigataʻaʻia, mai tona ʻaluʻaga ʻaē, he iku pē ʻaenā ia ki te tou hahaʻi. ʻE au ʻavatu fakavilivili he tekeni ki taku manatu, ʻi tou tuʻa fenua ʻe gérer te ʻu mairie. ʻI henī ʻe gérer te ʻu chefferie. ʻE te faipule ʻi tena kolo, pea mo te pule kolo. ʻE nātou fai he ʻu gāue nātou. Ki te tokalelei ia tātou, pea mo te, ʻaē fai ia e te kau lameli. ʻE moʻoni ʻe totogi. ʻE totogi ia nātou ki te ʻu gāue ʻaē nātou fai. Kae kapau ʻe tonu ke ʻave he koga kia nātou, mole au fakafisi au ki ai, he ʻe ʻave pē ia kia tātou. Ia. Mahino Amelia, te ʻu faigamālie foki ʻo te tohilau ʻo te 61, ʻe feala ke nātou punupunu ʻapē ia tatatou fakakaukau ʻe ʻaoga foki ki te laga gāue fakafenua, ʻo hagē foki lā ki te potu ʻaenī ʻo te kele Amelia. Koteā tau manatu, he ʻe feafeaʻi foki tatatou situʻa ki te faigataʻaʻia ʻaia ʻe tou felāveʻi pea mo ia ʻi te temi ʻaenī? ʻE au tuʻu atu vave pē faitakitaki mo tali ʻo tau fehuʻi Kasoa. ʻUhiga mo te kele, mole ko he problème ia, mole ko he feagai ia, mole feala ke feagai ki te laga gāue. Ko ʻenī pē lā te Général Import, ko ʻenī pē lā te ʻu gāue ʻa te ʻu hahaʻi mai tuʻa, mole ko he ʻUvea neʻe nātou laga, ko ʻenī pē lā ia ʻe maʻu tanatou ia mālō. Mole he feagai ia ʻo te kele. Kae ki te pulihia ʻo te tou ia kele, ʻe ko ʻenā te problème moʻoni ia. Koia ʻe mole liliu ia ki te ekonomika, ko te meʻa ʻe ui lā te kau papālagi, ko he frein ki te économie, kailoa. Maʻu pē lā mo te kau papālagi, mo te kau professeur, pea mo te kau hahaʻi taki, neʻe au fai palalau mo nātou, ʻe nātou ui mai taupau te kotou patrimoine. Ko te meʻa pē ʻaia ʻe tahi ʻa koutou. ʻE mole tapu tona ia lue, ʻo te tou lelei ʻaia, ʻo te tou kele, fakalue, koe pē lā ia Monaco ia pea mo Fisi, ʻe lue te ʻu kele, ka fia haʻu he tahi ʻo laga hana gāue, pea lue, ʻe ʻi ai te ʻu lekula, pea ko te ʻu lekula ia ʻe maluʻi e te kau ʻaliki. Kae au sio pē au ki te foʻi koloa lahi ʻaenī ʻe gāue, mole lā he koga ki ai. ʻE kovi ki tena, kapau ʻe ui mai ʻe lelei foki tau gāue he ke ʻUvea. Kae kovi taku gāue, mole au fia ʻalu atu au laga ʻi tou fenua he mole ko au ko ʻUvea, ka nātou tonu age pē nātou ke nātou pupunu. ʻE ke ʻiloʻi Kasoagali, ko te ʻUvea ʻe tālaga faigafua. Kehe pē ia ke ke poto pea ke manavaʻofa. Ka ke manavaʻofa, ʻe ʻi ai te ʻu koga ʻe mole ʻe feagai ki ai ia tātou kau ʻUvea, ko tou fakasiosio lelei. He ko te ʻu koga ʻe feagai ki te tou fetokoniʻaki, ʻe lahi fau leva te fia maʻu ia ʻaia ʻe haʻu mai tuʻa puleʻaga. Pea ki te koga lā ia ʻaia ʻe ʻomai ia nātou ʻe mai tuʻa puleʻaga. Kapau ʻe nātou ʻomai he koloa, ʻe ʻi ai taku manatu, kapau ʻe nātou ʻomai he koloa ki tou fenua, ʻio. ʻE lelei he ʻe ʻi ai foki tanatou ia tuʻuga falā. Kae ki tona leva tufaki ki te hahaʻi, ʻe lelei te tou taupau, te tou kau faikoloa ʻaenī ʻUvea. He ʻuhi ia nātou, ʻe nātou tufaki, pea nātou totogi te ʻu tukuhau ʻo hagē ko au, pea nātou liliu ko te ʻu acteur ʻo te ekonomika. Ko fea tona koloa, ko fea tona lelei, he tuku tanatou ia falā ʻi ʻUvea nei. Kae ka haʻu te ʻu koloa lalahi ia mai tuʻa puleʻaga, ʻe liufaki te falā ia ki tuʻa puleʻaga, pea masiva ia ʻUvea ia. Kapau ʻe tou gali ʻiloʻi pe natou ʻe na gaue ʻi te fale paʻaga, ʻe te tou tuʻuga virement ki te étranger, ʻe ʻave ia ki he, kae ko matou ia ʻaeni, ko tatou ia ʻaeni, ia te hahaʻi tui, ia te hahaʻi ligelu, ia te hahaʻi ʻae nofo to magisi, te nofo ʻu falā fuli, ʻe ʻiloʻi lelei pe natou ʻae na gaue ʻi te fale paʻaga, ʻe tuku pe ia ʻi ʻUvea nei. ʻAmanaki ʻe te loto Amelia kua lagi mahino pe ia te maʻuhiga foki ʻo te talanoa ʻa taua ki te lau gaue fakafenua ʻo fakavaʻa pe foki te laumālie ʻo te tohilau ʻo te 61. ʻI muʻa leva ʻo hata ō mai ki he talanoa ʻa taua ʻi te lea fakafalani ki te ʻu koga fuli ʻaeni kua ta lealea ki ai, ʻe au fakamālō kia koe Amelia ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau lava mai ʻi te afiafi, fai pe hina vaevae manatu fakatahi pea mo matou. ʻE au tuku atu pe ʻe koteā hau fakaʻamu kia potu fuli ʻaeni kua ta fetalai ki ai. Io, ʻe au fakaʻamu pe ki toku fenua, ke na tali pe tona masiva ʻi he faʻahiga meʻa, ʻi hoki faʻahiga koga, kae ke ʻateaina. Ke na manatuʻi ʻe koloa lahi age pe tana ʻateaina. ʻO hage la ko taku tuku atu ki te hahaʻi ʻae maʻuli mālalo ia tatou, ʻe tou feala pe ʻi te tou ʻateaina ke tou haofaki te tou masiva. ʻE au leleiʻia age au te ʻai ʻo he tou kiʻi masiva, kae tou ʻateaina. Io. Fakamālō atu Amelia. Comme annoncé au sommaire, ce soir, nous accueillons sur le plateau de Talanoa Madame Lahuhea Amelia, installée à Malaʻe, chef dʻentreprise. Je vous rappelle le thème de cette semaine, les acquis du statut de 1961 pris en compte par des entreprises culturelles comme celle de Madame Lahuhea. Madame Lahuhea, bonsoir et merci de venir sur notre plateau. Bonsoir, Kasoagali. Vous êtes chef dʻentreprise. Expliquez-nous lʻesprit de votre engagement à travers cet acte ambitieux, surtout lorsque cette action est placée sous le signe de la culture. Oui, effectivement, Kasoa, rapidement, hein, lʻambition a été portée par mes parents. Maman est partie dʻici, elle a jamais oublié son fenua. Donc, elle a toujours rêvé quʻon puisse revenir au fenua. Et comme disait son père, mon grand-père, il disait que quand vous allez partir, vous allez partir pour apprendre quelque chose. Et quand vous allez revenir, il faut que ça se voie. Vous venez et vous contribuerez comme ça ainsi à lʻévolution de votre pays en apportant vos connaissances. Et comme ça, ben, vous ferez quelque chose, au moins vous participerez à faire quelque chose de bien pour le fenua. Effectivement, ils avaient raison, puisque ici, il y a tellement dʻavantages que jʻai découvert, puisque ça fait 15 ans que je suis à Wallis et que je suis venue pour les affaires de la famille, et que je profiterai de saluer mes deux frères qui ont été là avant moi, hein, pour le travail que, parce qu'en fait, cʻest eux qui ont débuté ici à Wallis. Et que vraiment, jʻespère que ces avantages-là, on va les préserver. On va les préserver et que par des décisions, on ne risque pas de les perdre. Et quand on parle dʻentreprendre à Wallis et Futuna, Madame Lahuhea, quels acquis du statut pensez-vous mettre en avant comme cheval de bataille ? Ben, cʻest important la connaissance, hein. Avant, quand vous montez une affaire, il faut que vous maîtrisez. Cʻest important de maîtriser de A à Z ce que vous allez faire, parce que cʻest sûr que vous allez réussir. Alors, dʻautant plus ici à Wallis, on ne peut pas rater, parce quʻon a une certaine liberté. Donc, on a le temps de descendre et de remonter. Cʻest ce que je dirais. Donc, je veux encourager mon peuple à ce quʻils soient des chefs dʻentreprise. Et je veux encourager mon peuple à ce quʻils se rendent compte de ces privilèges, de cette liberté quʻils ont de réussir tranquillement dans leur fenua et de bien vivre. Donc, moi, je veux pas être prétentieuse, mais voilà, il y a beaucoup dʻexemples de réussite de gens locaux. Et je trouve quʻil n'y a pas assez de sociétés de transformation. Je vois Tahiti, par exemple, voilà, il y a des terrains plantés dʻananas. Ben, ici, lʻananas pousse. Pourquoi un Wallisien ne se mettrait pas à planter des ananas et de finir avec une société de jus, voilà, qui serait typiquement wallisien ? Il y a beaucoup de choses quʻon pourrait transformer avec ce quʻon trouve ici à Wallis. Et dʻautant plus que, avec le temps, on a beaucoup maintenant de jeunes, hein, de jeunes qui se sont instruits et on a encore nos personnes âgées sages, qui fait un équilibre de dʻun certain mode de vie quʻon pourrait garder, qui est à Wallis, qui appartient proprement dit à Wallis et Futuna. Comme quoi ? Comme par exemple, il y a des façons de vivre de Wallisiens. Je vois pour le terrain. Ben, le terrain, les Wallisiens ne barricadaient pas. Ils laissaient parce quʻon pouvait planter sur place et y vivre. Voilà, ça cʻétait un système de Wallisiens qui était très bien, un système social quʻon aurait dû peut-être garder. Parce que voilà, souvent on barricade des terrains et puis après nous on est en France ou à Wallis et il y en a qui manquent de terre pour cultiver. Ça, cʻétait quelque chose de social bien réfléchi par nos vieux. Et maintenant, au niveau de lʻinstruction, on a des jeunes qui, voilà, que moi je souhaite, hein, sʻils sont en France ou à Nouméa, quʻils viennent et quʻils font des entreprises parce quʻils maîtrisent. Dʻaccord. Ils maîtrisent ce quʻils font. Comme ici, comme le Wallisien dʻici, qui maîtrise sa pêche, qui maîtrise les colliers, qui maîtrise la culture. On peut en faire, dʻautant plus que la France a donné beaucoup dʻaide, a beaucoup privilégié, favorisé, hein. Il y a des critères comme maintenant la CCIMA ou la CITAS. Et il y a encore même des petites aides quʻon pourrait avoir de nos élus de lʻAssemblée. Et jʻy crois pas quand on dit que cʻest difficile parce que les élus nous aiment pas ou au niveau de lʻadministration on ne veut pas. Cʻest pas vrai. Si on est sérieux, si on est sérieux à ce quʻon fait, ben, petit à petit, on se professionnalise, hein. Et quand on se professionnalise, ils sont obligés dʻadmettre. Et quʻest-ce quʻils font ? Ben, ils nous soutiennent. Moi, je sais quʻen tant que chef dʻentreprise, je suis soutenue. Et il y a beaucoup dʻautres chefs locaux. Donc, il faut absolument que des locaux deviennent, comme je parlais de lʻimportation tout à lʻheure, cʻest bien que les importateurs amènent peut-être la marchandise, mais laisser la distribution aux commerçants locaux. Il faut favoriser les commerçants locaux parce que eux, leur argent, ils laissent ici, ils laissent à Wallis et Futuna. Ils payent des taxes également et ils font nourrir des familles. Et ils sont là. Mais sʻil faut aussi que l'on prône la liberté dʻexercer sur le territoire, Madame Lauhea, lʻavantage que nous avons encore aujourdʻhui, ce sont nos terres. Et quand on parle de foncier, nous avons aussi ce pouvoir dʻencourager lʻinitiative ou de freiner lʻéconomie de nos îles. Quʻen pensez-vous et quelle solution pouvez-vous nous proposer ? Cʻest vrai quʻil y a beaucoup qui disent que le fait quʻil y a pas de cadastre, cʻest un frein, parce que ça leur permet de sʻappuyer quand ils ont des prêts à faire au niveau de la banque, hein. Mais pour moi, cʻest un faux problème. On nʻa pas besoin de mettre un cadastre sur nos terres, et parce quʻon risquerait plutôt de les perdre. On a lʻexemple de General Import. Ils ne freinent pas lʻéconomie, ils exercent, voilà, ils travaillent très bien. Et le problème du foncier, ça, cʻest un débat pour tout le pays. Tout le pays a le droit de sʻexprimer dessus parce que cʻest comme je disais que cʻest cadré par la chefferie, mais chacun est chef de sa terre. Et par contre, pour moi, personnellement, il faut laisser à la tradition notre foncier et laisser à notre chefferie. Il faut que sa compétence reste dans la chefferie. Et il faut quʻon met tout. Je pense que sʻil y a des divisions, mais pour cette question-là, Kasuagali, on est tous un, les Wallisiens et Futuniens. Le fait de préserver nos terres, même sʻil y a des divisions pour autre chose. Je pense que aussi bien nos rois que nos chefferies, ils sont un, ils préserveront ce patrimoine pour leurs enfants et pour nous. Dʻautres acquis du statut, cʻest le fait quʻon ait gardé nos traditions et que nous bénéficions également des financements européens avec la construction du quai de Mata-Utu, par exemple, Amélia. Croyez-vous, Madame Lauhea, que nous sommes vraiment prêts pour le tourisme ? Dʻabord, je vais mʻexcuser si je vais décevoir certains. Par respect, je vais vraiment mʻexcuser. Mais voilà, je ne peux pas répondre sans dire ce que je pense réellement. Pour moi, le tourisme, il faut que ça soit un tourisme qui respecte lʻenvironnement et surtout nos coutumes. Je reviens encore sur lʻunicité de notre fenua. Il faut que ce tourisme-là respecte, mais cʻest difficile, Kasua. Je pense que lʻéducation, je parle de ça parce quʻil y en a qui sont partis à Samoa ou ailleurs, ils ont dû voir comment réagissaient les Tongiens, les Samoa, et cetera. Mon peuple, aussi bien, cʻest un très bon peuple, mais cʻest quand même un peuple indiscipliné. Quand ils ont envie de faire du bruit, quand le côté éducation, il nʻest pas encore au top. Parce que, voilà, cʻest pas parce quʻils sont irrespectueux, mais voilà, ils sont indisciplinés, gentils, hein, mais voilà, ils sont indisciplinés. Et ça, pour accueillir un tourisme, cʻest important dʻavoir le charisme dʻêtre une personne éduquée. Après, il y a la préservation de lʻenvironnement parce que cʻest magnifique, Wallis. Il y a même des endroits où tout pousse partout, ou nʻimporte comment, mais cʻest trop beau. Cʻest trop beau, on trouve, moi jʻai peur. Jʻai peur que ça ait un impact sur notre environnement. Après, nos coutumes, il y a les comportements. Les touristes, voilà, il y a les tenues vestimentaires. Et moi, je sais que cʻest en maillot que la majeure partie des touristes, en maillot à deux pièces, que la majeure partie des touristes ont envie de se baigner dans la mer. Et tu sais bien que nous, dans nos us et coutumes, voilà, on reste encore très proche de ce qui est décent. Donc, sincèrement, si cʻest un tourisme qui va respecter lʻenvironnement et qui va respecter nos coutumes, eh bien, oui, pourquoi pas. Mais si cʻest un tourisme qui risque, comme par exemple sʻil ne respecte pas nos coutumes, ça va finir à la prostitution. Quand on regarde tous les pays qui ont accepté le tourisme, eh ben, il y a les histoires de prostitution dʻenfants, et cetera. Nous nʻavons plus beaucoup de temps devant nous, Madame Lauhea. Hormis certaines spécificités locales, comme les droits coutumiers qui sont pris en compte par le statut, lʻÉtat français détient lʻessentiel des pouvoirs de décision. Rares sont les conflits qui se manifestent entre le chef du territoire et puis le Lavelua. Le préfet respecte en priorité le droit coutumier exercé par le Lavelua, et ça, cʻest un acquis important et primordial de notre culture. Oui, et cʻest pour ça quʻon nʻa pas besoin dʻêtre en mal avec la France et lʻÉtat. Et toutes ces, on nʻa pas besoin. Parce que, en fait, le statut, il stipule, hein. Quand jʻentends dire que cʻest pas mentionné la gratuité de lʻéducation et de la santé, je suis désolée. Lʻarticle 3, il dit bien que la France prend en charge. Il prend en charge tout ça. Et en plus, cʻest pas nouveau, parce quʻen France, jusquʻà 16 ans, cʻest gratuit, lʻécole. Donc, je vois pas pourquoi on fait un État de ça. Et moi, je serais pour privilégier nos bonnes relations, parce que la France sʻest engagée. Il sʻest engagé de nous accompagner, voilà, de nous aider. De nous aider. Donc, le problème qui se pose quand il y a des problèmes avec la préfecture ou avec les élus, cʻest le manque de communication. Jʻai suggéré une fois un repas avec le préfet, et il y avait le président de lʻAssemblée actuel, hein, et il me disait, mais nous, on fait déjà assez comme ça. Mais je disais, mais avez-vous un chargé de communication à lʻAssemblée ? À Nouméa, ils en ont plusieurs. Oui. Ici, il y en a pas. Et cʻest ça qui fait des fois le problème entre le peuple et les institutions. Ouais. Cʻest simplement un problème de communication. Sinon, quant à la garantie de notre bien-être, la France sʻest engagée. Donc, cʻest plutôt plus à notre avantage que à notre désavantage. Nous avons encore tant à dire, Madame Lauhea, sur les acquis de notre statut de 1961. Je vous remercie dʻêtre venue sur notre plateau pour parler justement de ces acquis à travers une certaine politique que vous développez pour nourrir cet esprit du statut qui alimente également votre esprit. Pour bien finir notre entrevue, quʻest-ce que vous espérez pour lʻavenir ? Moi, jʻespère que mon peuple, ainsi que tous les dirigeants, hein, tout en les respectant, même si je dois être un peu pauvre, même si je suis pas à la dernière page, même si je nʻai pas lʻoutil du dernier cri, je préfère être un peu pauvre, mais libre. Et cʻétait lʻesprit de ce statut que je salue encore mes nobles, voilà, dʻavoir bien réfléchi, dʻavoir été visionnaire pour le bien-être de son peuple. Merci beaucoup, Amélia. ʻI te lakaga leva ʻaenī kāiga ʻe tuku fakanounou atu leva ia te maku fakatahi ʻa Vaitupu ʻi Sagata Soane, neʻe tā ʻi te ʻaho 13 ʻo Sulio 1996. Fakahoko atu ki Falanise. ʻE tou mamata leva ki he taʻofi fakamatala mai he faiva fai ʻoloto fisi ʻakau ʻa te faʻe ʻaenī ko Sita Lavuia mai Vailala, neʻe kumi logo ki ai e te pilo Talalogo ʻi te taʻu 1995. Ko te ʻapi ʻaenā ko Afenoa ʻi Vailala ʻuta ʻo Paulo pea mo Sita Lavuia. Temi ʻo te hola 3 vaelua, kua ʻai te kiʻi malumalu, pea kua manatu leva e te taumātuʻa ke fai pē he fakamaʻa ʻo tona ʻoloto. ʻE maʻuli henā te teitei fuʻu ʻakau faiteu ʻe 50 tupu, ko faʻahiga sī ʻe fitu, foafoa ʻe nima, lelei poʻuli ʻe nima, pea mo te kava pui folau ʻe ono. Pea neʻe feafeaʻi te manako ʻaia ki te fai ʻoloto fisi ʻakau? ʻE au manako tāfito ki te fai ʻo te ʻofisi ʻakau, neʻe māloki tahisi ʻi te 79, pea talu mai ai taku haʻu, pea mo toku manako ki te gaohi ʻo te fisi ʻakau. Potu ʻo te kaute ʻe maʻu ʻi Afenoa ʻi te faʻahiga ʻe 12, ko te fua pē ʻaia ʻo te faʻa fai ʻa Sita ki te haʻi fakatahi ʻo te ʻu ʻakau kehekehe. ʻE mole foki faʻa lahi henā ia te orchidée, he ʻe mālohi pē ia te fai ʻoloto ʻa te taumātuʻa ki te ʻu fisi ʻakau fakatātou. Kiā nātou ʻe fia fai fisi ʻakau, ke ʻōmai ʻo ʻave ia au mai tona ʻuhiga lā ko te kaute, ʻe au haga anai ʻo tuʻusi, pea au haga ʻo ʻai ki he ʻu poʻipoʻo ʻo feala ai taku haga ʻo fakamaʻuli ai, fakalogo leva ki te hahaʻi ʻe nātou fia ʻave. Mai tona ʻuhiga ʻaē, kiā nātou ʻe nātou loto ki te fisi ʻakau, ʻe au kole atu pē henī, ko te fisi ʻakau ʻo totatou fenua ko ia aga pē maʻuhiga iā tātou. Ko ʻenī lā ia au, ʻi ai pē taku ʻu kiʻi fisi ʻakau matāpule, kae ko te fisi ʻakau pē ʻo te fenua ʻaenī pē ʻe au fakamaʻuli ʻi te ʻaho fuli, ʻaho fuli. ʻI te temi ʻaenī, kua fia lagaʻi ai foki e te fāgai manu mo te gāue kele, kua manatu ia Sita pea mo Paulo ke fakafīmālie ia tana kole tokoni ki te FADES, kae nā faʻifaʻitaki naʻa ʻe lava ia he ʻoloto ʻe maʻuhiga age. ʻE fakaʻaoga pē ia te ʻu koloa fakanātula ʻaenā, tāfito ki te faiteu ʻi te ʻēkelesia. Pea toe maʻu henā ia te siale, te pukavila, mo te faʻahiga kape faiteu. ʻE tou taumāvae lā he kāiga ʻi te fiafia, Taʻahine Talavou ko te higoa ʻo te hiva ʻa te māholo Toga ʻaenī ko te Tokos for Life. Talanoa vous invite maintenant à danser sur ce rythme tongien du groupe Tokos for Life avec leur titre Taʻahine Talavou. Mama mai hoki. Cʻest ainsi que sʻachève Talanoa pour ce soir. Merci de votre fidélité. Excellente soirée à tous et à jeudi pour un nouveau Talanoa. Kua ʻosi atu leva ia te Talanoa kāiga, fakafetaʻi ki te ʻaluʻaga ʻo te tuku mai ʻo te falala. Ke manuʻia ʻi te afiafi kia koutou tatau, hoki tou toe fakatahi fēnei pe la ki te Felianima, ʻe mo tou taʻu ʻi nei atu.